maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh jiex taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepv dienx taaih daaih duqv faah 10 hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm nyim laengz huv jiex taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zoux duqv nzuonx, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix haih jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hnyangx jienv mingh, taux youc Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic, ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih buangh doic oc, buangh yie mbuo yietc zungv ndo wuov fin-saeng yiem naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz ndo wuov laai ninh mv duqv kungx daaih, nziex daaih ninh nqa'haav maanc daaih beiv mv baac se aav laai mv daaih mv baac aengx maaih dauh fin-saeng daaih yiem naaiv caux yie mbuo yiem naaiv oc. Ih hnangv daaih mienh muoz buatc nor zungv zeiz mv hiuv duqv fai haaix dauh fin-saeng fai nor oc, mv baac hiuv daaih nor tov mbuox dangh se mv dauh fin-saeng se haaix dauh oc. Liuz nor yie tov mbuox dangh mv dauh fin-saeng se haaix dauh liuz nor dangh cingx daaih bun wuov yaac fuqv fin-saeng, guei liuz fin-saeng, daaih fin-saeng gorngv taux deix mbuo ganh nyei buonc oc. Tov mbuox deix mienh muoz, mv dauh fin-saeng se wuov heuc Bienh Fuqv Orn fai mbuo muangx ndo wuov Porv Mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv yietc dauh fin-saeng, yiem wuov dienx taaih nyei mienh. Liuz nor bun fin-saeng gorngv deix waac zuqc deix mienh muoz naaic, liuz dangh bun ih dauh fin-saeng. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi yie duqv buangh mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi se benx Tin-Hungh nyei hnamv, benx Tin-Hungh nyei en oc. Yie se benx yietc dauh dongh gamh nziex nyei hnangv nor cuotv nyungc, nduov cuotv naaiv betv fai cuotv naaiv naaiv. Mv baac ih muonz mv haih kungx zoux oc. Yie nduov daaih caux Kaeqv Fuqv fin-saeng oc, daaih caangh laangh deix gong liuz naaiv, juangc norm dorngx bueix, ninh aqv duqv yie heuc yie oix zuqc cuotv nor. Mv baac ninh hiuv naaiv haiz cin-cin nyaanh nyei, la'kuotv mbokc-mbokc nyei orqc, mv baac mv haih hungx zoux aqv, mv haih biaux mingh haaix aqv orqc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv duqv buangh mienh muoz orqc, duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh. Zien-zien ninh benx yietc dauh gorngv waac henv haic nyei mienh. Ninh gorngv cuotv naaiv, ninh mv guenx naaiv, ninh haiz gorngv gamh nziex, zien-zien mv gamh nziex dangh bun ninh guenx nor, yie gorngv ninh hingh, ih zanc naaiv ninh gorngv yie mv hingh oc. Yie gorngv ninh hingh. Weic zuqc yie daaih gorngv waac naaic zuoqc nyei oc. Ceix daaih caangh laangh gorn heuc fin-saeng daaih buangh deix doic lorz caangh laangh deix gong liuz nor, ceix juangc yiem naaiv kaeqv dorngx nor, heuc jienv fin-saeng cuotv liuz naaiv, ceix longx hnyouv lorqc. Fin-saeng maaih buonc njaaux Ging-Sou yiem wuov, gorngv mingh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov, yiem mbuo nyei mienh dienx taaih daaih lauh aqv oc. Ih muonz ceix duqv baeqc mienh ceix laengz zingh hnangv oc. Ih hnoi zanc naaiv ziangh hoc bun deix yiem fuqv fin-saeng gorngv waac ziex deix mienh oc, fin-saeng. A'hneiv haic, dongh wuov duqv buangh mienh muoz mingh camv norm leiz-baaix nyei, dongh wuov mv maaih qangx da'nqaang daaih buangh mienh muoz nor, dongh wuov ih hnoi a'hneiv haic duqv maaih qangx buangh yaac buangh naaiv fin-saeng, yie kungx heuc fin-saeng Ekc hnangv, dongh wuov ih hnoi Team Fair, Bienh Fuqv Orn, Fuqv Orn fin-saeng, longc hnyouv haic, dongh wuov duqv buangh fin-saeng caux jienv oc. Fin-saeng benx yietc dauh dongh wuov qiex kuv muangx, ih naaiv dienx taaih camv dauh naaic yie gorngv Fuqv Orn fin-saeng haaix dauh orqc, qiex ndongc naaic kuv muangx, gorngv mengh Ging-Sou yaac ndongc naaic longx. Dongh wuov ninh mbuo oix hiuv oix buatc America mienh oix buatc hnangv naaic ih hnoi duqv buatc hmien gengh longx haic aqv. Tov Tin-Hungh dongh wuov tengx jienv bun mienh muoz yietc zungv daux gaux weic fin-saeng orqc, caux ninh hmuangv doic yietc zungv. Hnangv naaic nor, a'hneiv oc, a'hneiv duqv daux gaux daaih buangh mbuo orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun buatc yietc zungv, jangx taux yietc zungv camv haic. Gorngv taux Bienh Fuqv Orn fin-saeng nor, se gorngv meih mbuo muangx ndau wuov mbuo mienh nyei Ging-Sou, yiem wuov mbuo nyei phone fai mbuo lorz daaih muangx wuov mbuo mienh nyei Ging-Sou wuov, nor mbuo haiz qiex doqc Ging-Sou yiem naaic, maaih yietc dauh se ndau wuov Bienh Fuqv Orn nyei qiex yiem naaic oc. Ninh benx yietc dauh mbuo haiz ninh nyei qiex. Naaiv ih hnoi naaiv duqv buatc mienh aqv oc. Naaiv hnangv daaih mienh mbuo jangx duqv nyei lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh nor bun deix ziangh hoc ndau wuov guei fin-saeng oc, fin-saeng. O, a'hneiv gaax lorqc, yie yaac caux jienv a'hneiv liuz duqv buangh naaiv Fuqv Orn fin-saeng duqv camv hnyangx aqv. Liuz hiuv duqv ninh mv baac leih go daaih lauh lorqc, duqv buangh nzunc i ndorm aengx, i ndorm fai i muonz aeqv, duqv buangh ninh yiem naaiv gengh mv gunv muoqv mv zuqc mv baac haiz fatv nyei orqc. Gengh aengx laengz zingh haic Tin-Hungh zuqc yie mbuo mv bung naaiv maaih ziex dauh gorngv, O, Fuqv Orn naaic haaix dauh fin-saeng ni? Ninh nyei qiex gengh longx gau, qiex yaauc, qiex yuonh nyei, qiex njang nyei. Ninh porv Ging-Sou cuotv dienx taaih naaiv gengh longx haic nduov. Zaqc jienv hneiv lorqc, laengz zingh orqc, laengz zingh nduov Tin-Hungh weic ninh duqv caux mbuo yietc zungv camv dauh nyei juangc gong zoux weic zunh kuv fienx nyei mienh, zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx gengh longx haic. O, laengz zingh Tin-Hungh, yaac a'hneiv gaax duqv buangh dauh dauh mienh muoz lorqc liuz, duqv buangh yiem naaiv ih ndorm tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei. Laengz zingh. Bun deix ziangh hoc ndau wuov fin-saeng oc, fin-saeng aac. O, a'hneiv zorqv yie i dauh fin-saeng die oc. Lengc jeiv se ih muonz aengx duqv buangh Fuqv Orn fin-saeng. Naaiv mingh taux taaih, buangh porv mengh Ging-Sou cuotv dienx taaih, duqv muangx daaih lauh deix aqv. Mv baac o, gengh haiz qiex nzueic, qiex njorngh, qiex mv maaih deix haaix gorngv, o, daaih fin-saeng ziangh hnamv daaih ninh nyei gouv jienv hiuv duqv ninh hnangv nor ziangh nzueic dangh nor. Taaih guoqv gengh duqv nanv buoz duqv buangh doic gengh ziangh, se gengh ziangh nzueic oc, ziangh horngh nyei fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh. Zorqv yie yietc zungv mbuo mienh muoz mbuo ih muonz maaih buonc dongh liouh hnyouv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz maaih fin-saeng die njaaux Ging-Sou, yaac fuqv fin-saeng die njaaux Ging-Sou, mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv. Baac laaix fin-saeng aac, ninh duqv ih norm leiz-baaix mv bieqc caux mbuo, mbuo haiz loqc-loqc deix nyei mv baac ninh yietc dauh gorngv waac henv nyei mienh, mv baac yie gorngv waac henv daaih mv nangc ndongc ninh nyungc aqv. Hnangv naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng, gengh haiz longx haic lorqc, wuov Bienh Fuqv Orn naaiv ninh gengh maaih qiex longx, maaih qiex longx. Mv daan qiex longx hnangv, Ging-Sou nyei jauv, bieqc hnyouv daaih Ging-Sou nyei jauv za'gengh longx, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. hnamv daaih mv lauh naaiv ninh haih cuotv naaiv dienx taaih buangh mienh muoz mangc deix oc. Naaiv se benx da'yietv nzunc nor buatc ninh zingh deix naaiv, zingh deix naaiv. Yiem nyei ga'hlen naaiv se mv nangc gamh nziex, bun ninh ganh daaih ninh gamh nziex deix fei, zuqc ninh gamh nziex mienh muoz naaiv ninh gorngv, mbuo hiuv duqv mienh muoz mv haih zuqc gamh nziex weic zuqc mienh muoz hnamv ninh camv haic oc. Mienh muoz mv hemx mv gorngv ninh lorqc, hnamv ninh camv. Zungv bienh mborqv nzaangc daaih gorngv hnamv Bienh Fuqv Orn fin-saeng oc. Se gorngv meih mbuo muangx porv mengh Ging-Sou dienx taaih haiz ninh nyei qiex, liuz naaiv fai muangx wuov Ging-Sou, maiv doqc Ging-Sou bun mingh hietv jienv mbuo nyei phone wuov, mbuo haaix zanc duqv muangx haiz ninh qiex nor, gunv benx zorqv nor bun mv dien mba'nziu fai bun mv dien hnyangx qaqv daaih bun fin-saeng oc. Laengz zingh. Ninh buatc naaiv doic liuz laangh aac, yiem naaiv doic liuz laangh aac, hnangv dauh meih daaih, hnangv dauh mv jangx hiuv duqv gorngv wuov Bienh Fuqv Orn cuotv dienx taaih oc, cuotv dienx taaih weic zuqc mbuo juangc laangz oc, mbuo juangc laangz, juangc laangz benx meih nyei, benx meih nyei nziex, benx ninh nyei maa nyei muoc oc, benx maa nyei muoc, maa nyei nziex. Yie gorngv dorngc tov nziex oc. Buatc doic liuz laangh yiem naaiv. Laengz zingh oc, doic liuz laangh duqv yie mbuo daux gaux weic deix wuov dorc hnamv daaih dorc nyei baeqc nor mv baac longx deix aqv, mv baac se mv gaengh longx ndutv lorqc, hiuv duqv norm baeqc liuz kouv nyei. Dangh mbuo yie mbuo daux gaux weic, dangh tov wuov zanc fim fin-saeng tengx daux gaux weic oc fin-saeng. Doic liuz laangh yiem naaiv, liuz nor dangh mbuo mangc gaax maaih haaix dauh mbuo tengx jienv daux gaux weic deix ninh mbuo mienh muoz. Yaac daux gaux weic deix aav laai, ih zanc ninh, ninh mbuo aengx cuotv guoqv mingh zoux gong, ih zanc njang hnoi aengx bieqc diuh norm guoqv, ninh mbuo aengx bieqc diuh norm guoqv naaiv benx siang-guoqv nor mingh zoux Ziouv nyei gong. Daux gaux weic deix aav laai caux jienv daaih fim fin-saeng i dauh oc, cuotv guoqv mingh zoux gong gengh haiz longx hnyouv haic. Liuz nor tov mienh muoz tengx jienv jangx jienv daux gaux weic. Yaac aengx tov mienh muoz jangx jienv daux gaux weic oc. Yie mbuo hnamv daaih taux 10 hlaax naaiv maaih norm 30 hnyangx dienx taaih nyei wuic benx nqa'haav laai mv nzunc aqv. Se da'yietv nzunc 3 hlaax mbuo yiem naaiv Taiv deic, liuz nor taux naaiv 8 hlaax mbuo yiem wuov Meiv Guoqv, liuz nor taux naaiv 10 hlaax se mingh yiem Janx-Zei deic-bung oc, yiem ndiev zanc fim fin-saeng mbuo jiu-baang wuov, nor 30 hnyangx yiem naaic benx nqa'haav laai mv nzunc. Duqv laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh longc dienx taaih daaih duqv 30 hnyangx zunh kuv fienx bun mbuo fingx mienh hiuv duqv Ziouv, yaac duqv zipv Ziouv nyei njoux en camv haic nor, mbuo za'gengh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Nor tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic. Se fin-saeng mbuo haaix dauh maaih deix nyungc ndo wuov jangx zuqc daux gaux nyei fai? Liuz nor dangh mbuo bun ziangh hoc ndo wuov daux gaux liuz mbuo bun ziangh hoc ndo wuov yiem fuqv fin-saeng. Saeng mbuo maaih nyungc daux gaux weic fai maaih deix haaix dauh daux gaux weic? Liuz nor hiuv duqv gorngv ndo wuov fin-saeng aac, hnoi haiz gorngv wuov doz fin-saeng nyei die orqc, corc mv gaengh longx henv, gorngv zuqc mingh lorz ndie-sai fai haaix nor nor dangh fin-saeng wuov hnoi mbuo daux gaux weic liuz nor gorngv fin-saeng aengx bungx deix mbuox maah. Ih zanc ninh se laengz zingh mv baac ninh se aengx gauh henv deix wuov, mv baac mbuo aengx daux gaux, daux gaux tov Ziouv tengx ninh. Ok, dangh mbuo daux gaux weic deix jauv haic. Ok, ndaangc naaic nor, wuov oix hnamv daaih Bienh Fuqv Orn yiem naaiv nor ninh gorngv waac zuqc haic. Nor yie bun ninh gorngv dien dangh mbuo daux gaux weic oc. Ninh nor bun ninh gorngv dien taux ninh nyei gong-bou. Tin-Hungh hnangv nor heuc ninh daaih zoux gong yiem naaiv dienx taaih, lengc jeiv nyei porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Fin-saeng duqv cuotv dienx taaih daaih duqv 3 hnyangx aqv oc. Yie hnamv daaih duqv 3 hnyangx aqv, duqv 3 hnyangx aqv. Hnangv nor jiez gorn fai hnangv nor la'haaix duqv fin-saeng bungx dien liuz fin-saeng nyei hmuangv doic fai yiem haaix norm dorngx haaix bun ziangh hoc fin-saeng, bun fin-saeng oc. Hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Yie benx yietc dauh nduov, zinh ndaangc naaic daaih fu'jueiv kungx mingh nduov, bieqc lomc, bieqc lomc caux mingh ndau ndoqv, zorqv mbiauz la'haaix, guotv norqc la'haaix daaih, mv haih mingh haaix yaac mv haih gorngv waac nyei mienh, yaac benx yietc dauh nduov a'lanc nyei mienh orqc. Camv dauh daaih hiuv deix nyei mv bei gorngv yie yietc dauh naaic benx nduov a'lanc haic nyei mienh. Liuz yaac benx nduov nyaiv haic nyei mienh, gamh nziex mienh haiv jangx zing nyei wuov nyungc wuov, bieqc gorx lomc orqc mbuo. Liuz naaiv Tin-Hungh ginv orqc, nduov benx Tin-Hungh nyei en lorqc. Yie haiz yietc dauh benx nduov yie naaiv mv maaih zingh nyeic, mv haih gorngv waac, liuz yaac mv haih buangh mienh muoz naaiv, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en se gorngv, mv baac yie benx yietc dauh dongh nduov muangx Tin-Hungh nyei waac wuov dauh mienh wuov. Hnangv gorngv Tin-Hungh ginv aqv, mv haih mv baac mbuo daaih a'hneiv buangv hnyouv nyei zoux orqc. Liuz naaiv nqa'haav zoux Tin-Hungh gong lauh nyei lorqc. Liuz naaiv nduov Fu'kaeqv orqc, nduov Kaeqv Fuqv fin-saeng. Ninh yaac mingh lorz yie, yie yiem wuov jiex mbong yiem Bang Tornx wuov. Liuz ninh mingh lorz yie naaiv, hnangv gorngv Tin-Hungh dorh naaiv yie a'hneiv nyei nor. Liuz naaiv yie laengz mi'aqv. Laengz liuz naaiv za'naaic gorngv mingh zoux gong, yie gorngv yie naaic yie mv haih zoux naaiv gong. Naaiv ninh gorngv mingh zoux dangh lauh lauh naaiv haih nor, za'naaic mingh. Laengz liuz naaiv yaac zuqc zoux oc. Yie beic dauh gorngv laengz liuz naaiv yaac zoux. Liuz naaiv zoux duqv 3 hnyangx aqv, liuz yaac buatc Tin-Hungh dorh nyei. Yie se yiem Bangc Korng fai yiem Maaih Liem oc, ih zanc wuov yie mangc Bangc Korng caux ndiev Paa Laangh jiu-baang i norm dorngx oc. Se yie se beic dauh dongh nduov oix yiem nqa'haav nqaang bingx jienv zoux gong wuov nyungc mienh hnangv. Cuotv zuangx fai bun mienh buatc, bun mienh hiuv naaic yie mv nangc haih oc, yaac mv nangc oix oc. Mv baac se gorngv zoux Tin-Hungh gong, mbuo fongc horc mbuo maengc, se daaih sueih Tin-Hungh dorh mbuo oc. Yie ih zanc naaiv nyei hmuangv doic yaac mingh wuov Meiv Guoqv mi'aqv oc, nyei m'sieqv dorn caux nyei guaax. Se daaih mv baac gorngv yie a'hneiv fongc horc nyei maengc zoux Tin-Hungh gong. Mbuo gorngv zien-zien naaiv mbuo nyei hmuangv doic mbuo yaac haiz oix nitv fatv jaax, mv baac yie ginv Tin-Hungh ndaangc liuz naaiv dangh maaih ziangh hoc se aengx mingh lorz mbuo nyei hmuangv doic oc. Naaiv se gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Wuov yie caux nyei m'sieqv dorn yie gorngv joux waac, se gorngv yie ih norm hnoi daic yie mingh caux Tin-Hungh yiem, mv zeiz mingh caux m'sieqv dorn yiem. Naaiv se gorngv yie buangh m'deix jauv daaih. Mv baac dangh Tin-Hungh dorh naaiv mbuo yaac haih duqv mingh caux m'sieqv dorn yiem oc. Naaiv se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei gong yaac yie hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Yiem Ging-Sou horqc dorngh doqc cuotv daaih taux ih zanc yie mv guangc mbuo mienh nyei jiu-baang. Naaiv se zoux taux ih zanc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh fin-saeng. Hnamv daaih ndau wuov taux naaiv 10 hlaax, ninh nor hnangv gorngv ndau wuov yiem Janx-Zei Deic-Bung ndiev Naamh Bung, oix doix hmien buatc gauh fin-saeng hnangv haaix nor la'haaix caux jienv gorngv waac nanv buoz, huo taux sin. Naaiv se mingh oc, mingh yiem Janx-Zei fin-saeng jiu-baang. Yie mbuo i dauh yiem naaiv Taiv deic mingh buangh mienh muoz yiem ndiev caux jienv hoc 30 hnyangx dienx taaih nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh. Ok, laengz zingh fin-saeng duqv porv mengh deix Tin-Hungh hnangv nor heuc fin-saeng duqv maaih buonc zoux gong yiem naaiv dienx taaih. Yaac lingc jeiv ninh mangc jiu-baang lorqc, ninh gengh yietc dauh mangc jiu-baang, zoux gunv i norm jiu-baang, yaac za'gengh buatc jiu-baang yaac hlo henv jienv mingh, za'gengh buatc Tin-Hungh nyei fuqv daaih taux fin-saeng nyei maengc, yaac daaih taux naaiv jiu-baang. Gorngv jangx yie mv baac buatc mbuo jiu-baang naaic buatc mv nangc mingh naaiv buatc faix nyei, mienh zoqc nyei, mv baac ih zanc ziouc gorngv jiu-baang yaac hlo yaac camv jienv faaux. Jiu-baang maaih mienh buangv yiem wuov jiu-baang nzengc, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Fin-saeng gengh maaih zingh nyeic njaaux Ging-Sou, mv daan njaaux cuotv wuov dienx taaih hnangv, yiem mbuo jiu-baang mv baac hnangv naaic nor, laengz zingh Tin-Hungh. Nor, fin-saeng haaix dauh maaih deix hnyouv tipv fai maaih hnyouv deix daux gaux waac nor, dangh ndaangc mbuo bun ndau wuov fin-saeng. Fin-saeng maaih deix hnyouv ga'naaiv tipv deix fai bun deix ziangh hoc fin-saeng. Maaih oc, maaih. Hnangv nor, tov ndau wuov za'gengh fin-saeng tengx daux gaux weic oc, wuov da'yietv taux, maaih taux ndau dorh liuz laapv nyei baengc aengx caux daux gaux weic deix ndau wuov mbuo nyei, ndau wuov mbuo douz fin-saeng nyei die, die, da'naaiv fin-saeng jaax zuqc haaix dauh fai naaiv aengx daux gaux weic deix naaic. Naaiv daux gaux weic deix mbuo 30 hnyangx nyei dienx taaih. Liuz naaiv aengx tov daux gaux weic deix yie mbuo ih hnoi daaih caangh laangh yiem naaiv Taiv deic. Naaiv yie mbuo maaih norm ndau wuov Yesu zuqc seix zipv nyei wuic oc. Yesu zuqc seix zipv nyei wuic yiem wuov Pa'leiz laangz. Naaiv yie mbuo hnamv daaih nziex ih hnyangx naaiv maaih mienh haiz gorngv mbuo maaih hnyouv oix mbuox taux Pa'leiz laangz mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih norm baamh gen se weic haaix diuc. Hnangv daaih maaih mienh camv nyei, yie mbuo funx jienv gorngv nziex maaih 400-500 laanh mienh baac daaih norm wuic naaiv feix benx yietc norm laangz, dongh ndau wuov maaih mienh maaih hnyouv hnamv taux Pa'leiz laangz, dongh naaic benx yietc norm laangz yie cuotv seix nyei laangz. Ninh nor maaih dauh muoz ninh cuotv seix norm dorngx, ninh nor maaih ziex dauh cuotv seix norm dorngx, nduqc cuotv mingh norm laangz, mingh diuh norm dorngx hiuv buatc Ziouv, hiuv duqv Ziouv nyei zipv zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh nor ziouc oix dorh deix kuv waac, kuv Tin-Hungh nyei kuv hnamv fai Tin-Hungh nyei kuv en nzuonx taux Pa'leiz laangz bun Pa'leiz mienh. Naaiv ih hnyangx yie mbuo funx jienv gorngv 12 hlaax naaiv, 12 hlaax ndaamv naaiv nor, yie mbuo oix mingh nzuonx koi norm ndau wuov Yesu zuqc seix zipv nyei wuic yiem naaiv Pa'leiz laangz. Liuz nor hnamv daaih yiem mbuo mienh oc, yiem naaiv Taiv deic fai lingc jeiv yiem naaiv Zingh Haiv nyei saengv, liuz nor maaih buonc nor taux 12 hlaax 27 hnoi mbenc jienv mingh taux jiex Pa'leiz laangz. juangc jienv tengx jienv daux gaux weic tengx jienv ndau wuov mingh zoux naaiv norm gong, zunh kuv fienx bun mbuo pa'leiz laangz nyei mienh, dongh mbuo hnamv haic nyei mienh muoz, bun ninh duqv hiuv taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en duqv njoux. Hnangv nor, bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng tengx daux gaux weic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic yaac laengz zingh Ziouv. Yie mbuo mv maaih duqv gaux waac ceng Ziouv, mv maaih duqv gaux waac laengz zingh Ziouv, weic Ziouv nyei en nzie jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun yie mbuo maaih baengh orn. Ziouv aac, ih muonz Ziouv bun yie mbuo maaih lengc jeiv nyei kuv qangx, bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo oix hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie mbuo oix dongh hnyouv juangc jienv daux gaux jouh mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, weic tengx yie mbuo, nzie yie mbuo, yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Da'yietv nyungc se yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv weic tengx jienv Ziouv nyei bou, da'fim fin-saeng caux laai fin-saeng. Ih zanc mbuo njiec Naamh Bung maengx daaih mingh nziaauc, zanc mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx mingh ih muonz yiem jienv Hanoi nor, njang hnoi ninh mbuo aengx daaih cuotv Laauh Guoqv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jauv ninh mbuo, bun ninh mbuo baengh orn nyei mingh duqv taux dorngx, yaac Ziouv tengx jienv nor bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh maaih za'eix weic orn hnyouv jiu-baang, weic tengx jiu-baang jorm hnyouv henv jiex daaih weic gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx juangc jienv oix daux gaux weic dorc Liuz Langv ninh yaac yietc dauh hnamv haic dienx taaih, haaix zanc muangx jienv dienx taaih yiem. Ziouv aac, ninh yaac hnyangx-jeiv hlang deix sin zaangc maaih baengc, haaix zanc hoic jienv ninh nyei sin zaangc mv kuh yiem. Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei baengc, tengx ninh sin zaangc henv daaih maaih qaqv. Maiv gunv nyanc ndie fai haaix nyungc ninh yaac sin tengx ninh sin zaangc kuh yiem duqv wangc siangx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh. Ziouv aac, mbuo oix juangc jienv daux gaux weic deix zanc naaiv Kaeqv fin-saeng caux jienv Fuqv Orn fin-saeng zanc mbuo yiem jienv mingh caangh laangh taux naaiv 12 hlaax oix maaih norm houc Yesu cuotv seix zipv weic zunh kuv fienx yiem Pa'leic Laangz. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv bun Kaeqv fin-saeng mbuo ziex dauh baeng gorng caangh laangh gong nyei mienh, bun ninh mbuo caangh laangh duqv ndortv ndoqv. Naaiv nor mbenc duqv ndortv ndoqv yaac mbenc duqv maaih yietv nyeic daaih weic zunh kuv fienx bun mienh muangx haih bieqc hnyouv, haih duqv mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, bun ninh mbuo duqv njoux. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo. Ziouv aac, mbuo aengx oix juangc jienv dongh hnyouv oix juangc jienv daux gaux weic jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en weic dorh jienv Ziouv nyei kuv bou weic zunh kuv fienx yangh dienx taaih daaih. Duqv ih zanc yiem norm hnyangx buangv 30 hnyangx, yie mbuo lengc jeiv maaih norm wuic, lengc jeiv maaih norm qangx daaih weic saauv taux Ziouv nyei en, weic saauv taux Ziouv zoux nyei gong, weic zunh kuv fienx yangh dienx taaih daaih. Yie mbuo buatc taux dongh mbuoqc horngh nyei qaqv caux mbuoqc horngh nyei kuv fienx nyei domh qaqv weic zoux nyei gong weic yiem yie mbuo Iu-Mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun yie mbuo dongh wuov Ziouv yaac tengx jienv Ziouv nyei bou taan dienx taaih nyei gong caux zunh doz laengz zingh weic mbenc wuic nyungc-nyungc yie mbuo mbenc cuotv daaih. Mv zeiz weic mengh dauh, mv zeiz weic mengh hoc, mv zeiz weic yie mbuo baamh mienh nyei njang-laangc oix zuqc mbenc cuotv daaih nyungc-nyungc weic bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc, maaih lamh longc nyei weic haih orn duqv jiu-baang, tengx jiu-baang fingx jiex daaih zieqv duqv Ziouv nyei en, maiv la'kuqv dongh mingh ndaangc nyei mienh, maiv la'kuqv dongh weic zunh kuv fienx nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv bun mbuo liuc leiz duqv ndortv ndoqv. Ziouv aac, ih muonz mbuo oix juangc jienv, oix dongh hnyouv juangc jienv daux gaux weic yauh fuqv saeng-die muonz njaaux Ging-Sou. Tov Ziouv tengx jienv bun saeng-die dongh wuov zunh doz njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou, cing-jiex yaac nqaengc nyei, bun yie mbuo yietc dongh wuov yie mbuo yiem naaiv dienx taaih maaih nyungc jauv daaih nqaemv, maaih nyungc jauv daaih nyauv, bun yie mbuo yietc zungv deix mbuo muangx dienx taaih nyei mienh haih muangx duqv haiz, muangx duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv yaac tengx jienv nor muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv nyei zimh muangx yiem gorn taux tong dueiv, bun ninh mbuo haih duqv nyungc baav daaih orn hnyouv weic tengx ninh mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, norm hoc mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, laengz zingh fin-saeng oc. Ih zanc mbuo bun norm ziangh hoc wuov, fin-saeng dorh Ging-Sou mbuo laengz zingh. Ziangh hoc fin-saeng oc. O, ok. Yie dingc yie dorh faaux fai yie ganh faaux aqv? Yie tengx daaih faaux fin-saeng, fin-saeng daaih dorngx faaux, yie zuqc daaih faaux. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih qangx aengx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Liuz aeqv, ih muonz nyei hoc-dauh se mbuo oix hoqc taux Ne^haa^mi tengx mienh jomc mienh orqc. Ne^haa^mi tengx mienh jomc mienh. Naaiv Ne^haa^mi benx haaix dauh se oix tov longc norm qangx gorngv deix taux Ne^haa^mi nyei jauv. Hnamv daaih jiex daaih mbuo yaac duqv hoqc taux Ne^haa^mi jauv deix aqv, yiem ganh dauh fin-saeng orqc, baac aengx baan deix bun mbuo muangx oc. Ndau wuov I^saa^laa^en Mienh ziqc zuiz Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc mingh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, yiem wuov Ne^mbu^katv^netv^saa nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, nzunc hnoi taux nqa'haav Mbaa^mbi^lon ndortv bieqc ndau wuov Persia, Persia aengx ndau wuov gunv naaiv lungh ndiev, ndau wuov mborqv hingh naaic Mbaa^mbi^lon mingh aeqv, gunv jienv Mbaa^mbi^lon. Nzunc hnoi Persia nyei hungh se ndau wuov maaih hnyouv korv-lienh haic I^saa^laa^en Mienh, se weic zuqc I^saa^laa^en Mienh duqv daux gaux jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh nqoi hnyouv bun Persia nyei hungh, nqoi hnyouv bun I^saa^laa^en Mienh duqv da'nqaang nzuonx. Ninh mbuo duqv yiem wuov biauv-nouh 70 hnyangx liuz aeqv, ei jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ndau wuov Tin-Hungh nqoi hnyouv bun ndau wuov hungh diex, zoux gong yiem hungh diex nyei hnyouv bun hungh diex nqoi hnyouv bun I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Ninh mbuo se duqv nzuonx taux buo baan oc, se buo baan mienh nzuonx oc. Daauh baan mienh nzuonx se ndau wuov benx Se^lu^mbaa^mbel, Se^lu^mbaa^mbel dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx se 538 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix. Ninh mbuo duqv nzuonx daaih se yiem wuov Sailatv Hungh Diex, Persia nyei hungh, nqoi hnyouv bun ninh mbuo nzuonx. Se ninh mbuo nzuonx daaih, Se^lu^mbaa^mbel se nzuonx daaih weic oix ndau wuov liepc singx dinc, singx dinc buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc wuov hungh diex, Saa^lo^morn Hungh Diex duqv ceix daaih nyei nzueic haic nyei singx dinc. Mv baac Mbaa^mbi^lon daaih mborqv ninh mbuo nyei ziangh hoc mborqv waaic nzengc liuz, buov waaic nzengc liuz, luv jiem la'haaix mingh nzengc. Nzunc hnoi aqv, Tin-Hungh bun naaiv Se^lu^mbaa^mbel duqv nzuonx daaih, dorh jienv baeqc fingx nzuonx daaih aqv, ceix naaic ndau wuov singx dinc, benx dauh baan orqc. Da'nyeic baan se ndau wuov aengx Tin-Hungh aengx bun ndau wuov E^saa^laa, dongh benx sai mienh, dongh ndau wuov longc nzengc hnyouv doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou orqc. Liuz aeqv, mv daan mbuo naaic hnangv, ninh aengx ndau wuov ei jienv Ging-Sou nyei waac yangh ninh nyei ziangh maengc. Liuz aeqv, cuotv liuz naaic ninh aengx njaaux ganh dauh hiuv Ging-Sou. Mbuo duqv hoqc jiez daaih se E^saa^laa nyei maengc se hnangv nor. Liuz aeqv, ninh nyei gong nzuonx daaih fingx I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv, dorh jienv yietc guanh I^saa^laa^en nzuonx daaih aengx dongh wuov daaih taux aengx fingx dongh wuov yiem daaih ndaangc nyei, caux jienv ndau wuov Se^lu^mbaa^mbel daaih ndaangc nyei I^saa^laa^en Mienh, caux jienv ninh dorh daaih nyei I^saa^laa^en Mienh, duqv fingx ninh mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih hnamv Tin-Hungh, nzuonx daaih yangh ei Tin-Hungh nyei zien douz-leiz. Liuz yaac fingx ninh mbuo nyei hnyouv daaih bun ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv yangh gan Tin-Hungh. Zuangx I^saa^laa^en Mienh yaac duqv gengh goiv hnyouv, nyiemv jienv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Zieqv duqv ninh mbuo duqv dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh duqv dorh ninh mbuo da'nqaang nzuonx daaih yiem ninh mbuo deic-bung. Se naaic benx da'nyeic baan orqc. Naaiv ih hnoi nyei naaiv mbuo gorngv taux Ne^haa^mi naaiv benx da'faam baan oc. Da'faam baan nyei bieiv zeiv, dongh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih ceix ninh mbuo nyei deic-bung orqc, yiem ndau wuov 445 hnyangx fai 444 hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix. Benx nqa'haav laai wuov baan nzuonx. Ne^haa^mi nyei gong se ninh nzuonx daaih se weic zuqc wuov ninh nzuonx daaih ceix I^saa^laa^en nyei zingh laatc orqc. Mbuo buatc taux gorngv singx dinc yaac duqv ceix ziangx aqv, mungv yaac duqv ceix ziangx aqv. Liuz aeqv, ndau wuov E^saa^laa aengx duqv fingx mienh camv nyei hnyouv aqv. Mv baac zingh laatc mbaang nzengc, mv maaih zingh laatc beu ndau wuov deic-bung. Mbuo deic-bung mv maaih zingh laatc beu se maiv wuonv. Beiv hnangv ih zanc mbuo nyei jiu-baang se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei cuv doz-leiz beu jienv mbuo, maaih fin-saeng mbuo dengv bieiv mienh zuqc goux jienv mbuo nor, mbuo haih maaih jaav nyei doz-leiz bieqc daaih njaaux, zoux bun mienh yangh waaic yangh dorngc nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo qiemx zuqc maaih ndau wuov zingh laatc wuonv, maaih ndau wuov Ging-Sou nyei gorn-ndoqv wuonv, maaih njaaux Tin-Hungh nyei doz-leiz wuonv, benx mbuo nyei maaih bieiv zeiv, ndau wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh, zaangv wuonv Tin-Hungh nyei doz-leiz wuonv, cingx daaih haih dorh duqv jiu-baang mienh ndau wuov mv maaih waaic nyei jauv borngz bieqc mbuo jiu-baang. Se beiv hnangv nor oc. Se ndau wuov mv baac ih zanc naaiv mbuo gorngv taux Ne^haa^mi dongh weic ceix zingh laatc daaih zaangv taux mv bun win-wangv daaih mborqv ninh mbuo, mborqv bieqc ninh mbuo nyei zingh, se zuqc maaih zingh laatc wuonv. Hnangv naaic nor, ndau wuov mbuo daaih mangc gaax, Ne^haa^mi hnangv haaix nor, naaiv se gorngv taux Ne^haa^mi tengx mienh jomc mienh. Ninh mbuo ceix jienv zingh laatc nyei ziangh hoc mingh, mbuo buatc taux gorngv aengx maaih ndau wuov sic dauh cuotv, sic dauh nyei jauv-louc cuotv daaih, se benx ninh mbuo ganh gu'nyuoz nyei jauv, dongh wuov mv maaih hnamv bun doic, bangh naaiv baeqc fingx camv nzuonx daaih zoux nyanc zoux hopv aqv nor, ninh mbuo ziouc ndau wuov butv zoih nyei mienh, ndau wuov maaih za'eix longx nyei mienh, maaih ndau wuov zinh nyaanh nyei mienh ziouc mv maaih hnyouv hnamv ninh mbuo ganh nyei baeqc fingx doic, ndau wuov lorz qangx zornc zinh zornc nyaanh, lorz qangx bungx nyaanh bungx zaeqv la'haaix, bun mienh jomc mienh, dongh wuov qiemx zuqc tengx nyei mienh, bangh naaic longc leic, zoux gorx ndau wuov ninh mbuo gengh kouv haic, dongh wuov zuqc longc leic mienh jomc mienh wuov deix zuqc ndau wuov maaic ninh mbuo ganh nyei ndau wuov fu'jueiv zoux nouh, zuqc zorqv ninh mbuo nyei lingh ndeic la'haaix, aengx zuqc ndau wuov corc se aengx qiemx jienv zaeqv ninh mbuo ganh ndau wuov kouv daaih ngopv bun Ne^haa^mi muangx. Hnangv naaiv mbuo mangc Ging-Sou gorngv gauh longx orqc. Mangc mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh. Yiem naaiv ndau wuov da'hmz zaang oc. Da'hmz zaang Ne^haa^mi Sou yiem da'yietv yiemc gorngv, maaih baeqc fingx caux ninh mbuo nyei auv qaqv ngopv ninh mbuo nyei gorx-youz Yiutai Mienh. Maaih deix gorngv, yie mbuo caux yie mbuo nyei dorn-jueiv naamh nyouz camv haic. Yie mbuo qiemx zuqc duqv hnaangx nyanc weic yungz yie mbuo nyei maengc. Maaih deix gorngv, laaix ngorc hnaangx, yie mbuo oix zuqc dorngx jienv yie mbuo nyei lingh ndeic, a'ngunc huingx caux yie mbuo nyei biauv weic duqv hnaangx nyanc. Hnangv naaic se wuov ninh mbuo gengh ngorc hnaangx camv orqc. Liuz wuov butv zoih mienh maaih hnaangx nyanc, mv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei lingh ndeic mingh dorngx nzengc nyanc aqv. Liuz aeqv, mv maaih tiuv hnaangx nyanc aqv. Ninh mbuo ganh mv maaih hnaangx nyanc aqv. Ngopv bun wuov Ne^haa^mi muangx, tengx bieiv mienh muangx. Da'feix yiemc orqc, maaih deix gorngv, yie mbuo oix zuqc gaav nyaanh daaih cuotv lingh deic caux a'ngunc huingx nyei nzou-zinh bun hungh diex. Cuotv liuz naaic, dongh wuov hungh diex aengx siou nzou-zinh hniev daaih, ninh mbuo maaih lingh deic nyei mienh zungv nduov dorh mingh dorngx jienv nyaanh, mv baac aengx oix zuqc aengx gaav nyaanh daaih, aengx nduov bun nzou-zinh taux jienv, benx yietc kang kouv nyei jauv. Yie mbuo caux yie mbuo nyei gorx-youz, dongh fingx Yiutai Mienh, yie mbuo nyei naamh nyouz caux ninh mbuo nyei naamh nyouz yaac fih hnangv nyei. Mv baac yie mbuo oix zuqc bun yie mbuo nyei dorn, yie mbuo nyei sieqv zoux mienh nyei nouh. Maaih deix yie mbuo nyei sieqv zungv zuqc zoux nouh mi'aqv. Yie mbuo yaac maiv haih tengx ninh, tengx maiv duqv ninh mbuo, weic zuqc yie mbuo nyei lingh ndeic caux a'ngunc huingx zuqc mienh zorqv mi'aqv. Gengh ndau wuov lomh nzoih juangc fingx nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh caux I^saa^laa^en Mienh yaac kuei doic, zorqv ndau wuov bun ninh mbuo maiv tengx mienh jomc mienh daaux nzuonx daaih, dorh jienv ninh mbuo jomc nyei ziangh hoc aqv, ndau wuov bangh naaic bungx nyaanh bungx zaeqv la'haaix zorqv ninh mbuo lingh ndeic, aengx zorqv ninh mbuo fu'jueiv daaih zoux nouh oc. Mv maaih korv-lienh nyei hnyouv. Naaiv se benx wuov I^saa^laa^en Mienh ganh hoic I^saa^laa^en Mienh ganh aqv. Se wuov aengx hnangv loz nyei, dongh mv gaengh mingh zoux nouh nyei ziangh hoc, yiem Mbaa^mbi^lon Zingh nyei ziangh hoc, aengx maaih deix hnyouv kuei doic la'haaix, mv maaih hnamv juangc fingx mienh. Hnangv nor nor, ninh mbuo buatc taux mv deix sic se daaih cuotv daaih, zoux bun wuov baeqc fingx mbuo maaih la'nyauv nyei jauv camv, maaih la'ngopv nyei jauv camv oc. Jiex daaih oc, mbuo mangc gaax Ye^le^mi haiz liuz deix, Ye^le^mi haiz liuz deix waac ninh hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux gorngv da'luoqc yiemc oc, Yie haiz naaiv deix mienh qaqv gorngv nyei waac, yie qiex jiez haic. Yie longx nyei hnamv taux naaiv deix sic, ziouc gox zoux hlo zoux jien nyei mienh. Yie gorngv, Meih mbuo gorqv-mienh bungx zaeqv bun mienh, meih mbuo juangc fingx nyei gorx-youz yaac longc leiz. Yie ziouc heuc mienh camv gapv zunv weic mbenc sung naaiv deix jauv. Ye^le^mi se ndau wuov benx zoux bieiv nyei mienh. Ninh duqv haiz liuz mv deix la'nyauv nyei jauv, haiz mv baengh fim nyei jauv, ninh gengh qiex jiez haic. Ninh gengh ndau wuov buatc taux ninh mbuo nyei hnyouv, dongh wuov mv baengh fim nyei hnyouv, hnyouv dongh wuov hnamv jienv zornc zinh zornc nyaanh hnangv, maiv hnamv taux korv-lienh mienh nyei hnyouv, ninh ziouc qiex jiez haic. Benx qiex jiez dongh wuov mbuo Giduc mienh fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, horpc zuqc qiex jiez nyei jauv. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx qiex jiez bun mbuo hnamv muotv, mv baac maaih deix jauv-louc naaic zoux bun mbuo ndau wuov haiz oix zuqc ndau wuov zorc, oix zuqc gorngv, baac mienh mv horpc, mbuo se qiex jiez. Qiex jiez daaih hnangv nor, qiex jiez daaih mv zeiz ndau wuov zoux cunv zoux doqc bun ninh mbuo oc. Qiex jiez daaih jaiv mv deix la'nyauv nyei jauv, mbenc mv deix sic. Hnangv naaic mbuo benx ndau wuov dorh mv deix zoux bieiv nyei mienh daaih gapv zunv caangh laangh, lorz za'eix zoux ndau wuov zorc mv deix sic. Da'betv yiemc, yie gorngv, ziouc yie mbuo haiz zoux duqv nyei, ziouc yie mbuo haih zoux duqv nyei, yie mbuo zuoqc mbuo nyei gorx-youz nzuonx, dongh zuqc maaic bun Janx nyei Yiutai Mienh. Daaux nzuonx meih mbuo ih zanc maaic meih mbuo nyei gorx-youz, maaic mbuo gorx-youz weic bun yie mbuo oix zuqc zuoqc nzuonx maiv zeiz? Ninh mbuo ziouc sekv-sekv nyei zungv lorz maiv duqv waac dau oc. Naaiv ninh za'gengh gorngv duqv seix nyei, gorngv duqv zaqc nyei oc. Ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo benx nouh yiem ga'norm deic-bung, mbuo nyei mienh oix zuqc benx nouh caux Janx, mbuo zungv mingh zuoqc nzuonx. Ih zanc aeqv, mbuo ganh nyei mienh, Yiutai Mienh ganh aqv, aengx ndau wuov bungx zaeqv bun mbuo ganh Yiutai Mienh, aengx zorqv mbuo ganh Yiutai Mienh daaih zoux nouh. Mbuo mv haiz korv-lienh fai? Liuz ninh mbuo deix zoux bieiv nyei mienh, butv zoih mienh, muangx haiz liuz ninh mbuo mv maaih waac nzaeng, ninh mbuo sekv-sekv nyei, zuqc ndau wuov muangx. Se laengz zingh Tin-Hungh yaac zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo ndau wuov zieqv duqv ninh mbuo dorngc nyei jauv maiv nzaeng. Liuz da'juov yiemc oc, yie aengx gorngv, meih mbuo hnangv naaiv nor zoux se maiv horpc. Meih mbuo zoux sic oix zuqc gamh nziex taaih mbuo nyei Tin-Hungh, weic beu jienv maiv bun mbuo nyei win-wangv daaih daanh mbuo maiv zeiz? Yie caux yie nyei gorx-youz caux yie nyei gong-mienh fih hnangv nyei gaav nyaanh gaav mbiauh bun mbuo nyei gorx-youz, mv baac oix zuqc guangc njiec, maiv dungx longc leic. Ih zanc oix zuqc zorqv ninh mbuo nyei lingh ndeic, a'ngunc huingx, ga'lanv biouv huingx caux ninh mbuo nyei biauv tuix nzuonx. Liemh meih mbuo duqv ninh mbuo nyei leic se duqv nyaanh mbiauh. Naaiv mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, ninh gorngv za'eix dongh hnangv haaix nor zorc, dongh haaix nor jaiv deix la'nyauv nyei jauv. Da'yietv ninh gorngv bun mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, dorngc taux maaih hnyouv mv korv-lienh hoic zuqc ganh nyei cien-ceqv mienh muoz juangc fingx nyei mienh. Se bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei mienh mingh zoux janx nyei nouh, mbuo zuov zuqc maaiz nzuonx. Ih zanc naaiv mbuo aengx da'nqaang daaih zorqv mbuo ganh nyei mienh zoux nouh, aengx ndau wuov zornc zinh zornc nyaanh yiem mbuo ganh nyei baeqc fingx, maiv hnyouv tengx, gaav mbiauh gaav hnyungv yaac longc leiz hlang gorx, bangc naaic zorqv mienh nyei lingh ndeic la'haaix. Mienh maiv maaih jauv nzuonx, mbuo zorqv ninh mbuo lingh ndeic la'haaix, zorqv ninh mbuo fu'jueiv daaih zoux nouh la'haaix. Naaiv se gengh dorngc haic. Da'nyeic mbuo buatc taux gorngv hnangv nor zorc, oix zuqc ndau wuov tuix nzuonx, tuix nzuonx. Ninh ganh laengz zoux nyungc zeiv. Ninh ganh yaac zoux nyungc zeiv. Ninh gorngv, yie caux yie nyei gorx-youz caux yie nyei gong-mienh fih hnangv nyei, gaav nyaanh gaav mbiauh bun mbuo nyei gorx-youz. Mv baac yie oix zuqc guangc njiec, maiv dungx longc leiz. Ninh ganh nyei buonc dongh ninh yaac tengx jienv gaav nyaanh gaav mbiauh bun mienh, ninh ganh yaac zuqc guangc njiec, maiv dungx longc ninh mbuo leiz aqv. Maiv gorngv taux leiz-zinh aqv. Liuz ih zanc oix zuqc zorqv ninh mbuo nyei lingh ndeic a'ngunc huingx, ga'naaiv biauv huingx, caux ninh mbuo nyei biauv tuix nzuonx. Liemh meih mbuo duqv ninh mbuo nyei leiz se duqv nyaanh duqv mbiauh. Naaiv za'gengh nduov wuov aqc duqv nyei oc. Nduov wuov gengh nduov wuov liemh leiz yaac tuix nzuonx aqv. Liemh ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx yaac tuix nzuonx aqv. Mv gunv ninh mbuo maiv nyaanh daaih nduov wuov maaiz nzuonx, mv baac mbuo ganh zungv oix zuqc tuix nzuonx bun ninh mbuo. Hnangv nor nor mbuo buatc taux gorngv gengh njiec buoz zoux za'gengh nduov wuov jaiv mv deix la'nyauv nyei jauv, yaac gengh haih bun nduov wuov zuqc kuei nyei mienh, nduov wuov dongh wuov zuqc zoux nouh nyei mienh haih duqv tengx, duqv ninh mbuo gengh zoux bieiv nyei mienh, butv zoih nyei mienh haih duqv tengx. Mangc gaax, gorngv siang a'ngunc diuv caux ga'lanv youh 100 gouv nyei yietc gouv yaac oix zuqc tuix nzuonx. Zoux hlo nyei mienh gorngv, yie mbuo zungv oix tuix nzuonx, yaac maiv heuc ninh mbuo aengx jaa tipv haaix nyungc. Yie mbuo gengh hnangv meih gorngv nor zoux. Yie ziouc heuc sai mienh daaih yaac bun zoux hlo zoux jien nyei zuangx mienh houv jienv gorngv ninh mbuo oix ziux ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Naaiv mbuo buatc taux gorngv nduov wuov ninh mbuo dongh duqv haiz taux Ye^le^mi gorngv nyei waac, ninh mbuo gengh nduov wuov zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc, yaac gengh laengz ei jienv nduov wuov zoux bieiv nyei mienh, Ye^le^mi, duqv laengz tuix nzuonx. Liuz aeqv, oix zuqc maaih nduov wuov houv waac, oix zuqc maaih nduov wuov za'gengh laengz ngaengc waac gorngv gengh ei jienv naaic zoux nor, ninh mbuo duqv heuc sai mienh daaih. Sai mienh se benx nduov wuov dorh mbuo buoqc zaangc nyei mienh, dorng jienv Tin-Hungh, tengx ninh mbuo goiv hnyouv, tengx ninh mbuo laengz waac, liuz aeqv, bun ninh mbuo haih duqv ei jienv naaic za'gengh zoux. Hnangv naaic ninh mbuo laengz tuix deix yietc zungv ga'naaiv nzuonx. 13 yiemc, yie sou yie nyei sai jaaiv wuov kuaaiv ndie, yaac gorngv, haaix dauh maiv ei jienv naaiv deix laengz nyei waac zoux, Tin-Hungh oix hnangv naaiv nor sou wuov dauh cuotv ninh nyei biauv, yaac sou kungx nzengc ninh nyei jaa-dingh nyei ga'naaiv, bun naaiv nyungc mienh zuqc sou taux kungx buoz baeqc zaux nyei mingh aqv. Gapv zunv nyei zuangx mienh gorngv, Aamen, yaac ceng Ziouv. Zoux hlo zoux jien nyei mienh ziouc ei jienv ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv nduov wuov Ye^le^mi ganh duqv dorh ninh mbuo laengz waac. Ninh zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo duqv buatc zoux jangx-hoc gorngv ninh zorqv ninh sai jaaiv nyei lui dauh fengx, gorngv taux gorngv haaix dauh maiv ei jienv naaiv deix laengz nyei waac zoux, Tin-Hungh zungv oix hnangv naaiv sou wuov dauh cuotv ninh nyei biauv. Nduov wuov maiv longc ninh mbuo, guangc ninh mbuo, pai guangc ninh mbuo benx nduov wuov I^saa^laa^en Mienh nyei fingx, nduov wuov yaac bun ninh mbuo kungx buoz baeqc zaux jienv mingh, maiv haaix nyungc fuqv, maiv haaix nyungc fuqv njiec taux ninh mbuo nyei maengc aqv. Bun ninh mbuo jomc ga'naanh hnangv ninh mbuo duqv hoic mingh jomc mienh nor. Nduov wuov, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv buatc gorngv nduov wuov gapv zunv nyei mienh yietc zungv dongh daaih muangx Ye^le^mi nyei mienh juangc jienv gorngv, Aamen. Aeqv, zeiz nyei, ei jienv naaic zoux aqv. Bun Tin-Hungh ei jienv naaic houv nyei waac zoux benx cuotv aqv. Se gorngv yie mbuo gengh mv goiv hnyouv, gengh mv ei jienv zoux nor, bun yie mbuo zuqc kungx buoz baeqc zaux nyei zuqc sou cuotv. Gapv zunv nyei mienh yaac laengz zoux, duqv goiv hnyouv nzuonx, zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv, yaac gengh tuix nzuonx, tuix nzuonx, lomh nzoih ceng Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh duqv zoux gong ninh mbuo hnyouv, zieqv duqv ninh mbuo dorngc nyei dorngx. Liuz aeqv, jiez gorn yiem haaix jauv? Jiez gorn yiem zoux hlo zoux jien nyei mienh wuov deix. Jiez gorn ndaangc, mbuo zoux hlo zoux jien nyei mienh wuov deix, nduov wuov maaih zinh maaih nyaanh aeqv, nduov wuov maaih hatc maaz maaih lingc wuov deix zuqc goiv hnyouv ndaangc. Mv deix mienh zuqc zorc ninh mbuo ganh ndaangc. Liuz aeqv, cingx daaih nduov wuov bun baeqc fingx maaih nyungc zeiv yietc zungv ga'hlen wuov deix mienh haih duqv zorc se jienv. Se gorngv mbuo zoux hlo nyei mienh, zoux jien nyei mienh, mbuo maaih gong-mengh nyei mienh, mbuo ganh yaac zoux mv baengh fim nor, nduov wuov baeqc fingx yaac maiv haih ei jienv mbuo. Hnangv naaic, mbuo ganh zuqc zieqv duqv taux mbuo ganh dorngc nyei jauv, liuz goiv hnyouv ndaangc oc. Fih hnangv nyei, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo zoux bieiv nyei mienh jiu-baang, goux mangc jiu-baang, jiu-baang mienh gox, mbuo ziex zuiz Tin-Hungh, mbuo maaih hnyouv mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo maaih hnyouv zoux mv baengh fim yiem mbuo jiu-baang. Maaih deix naaic mbuo kungx oix gorngv, oix paaiv, oix nduov wuov, oix bun jiu-baang mienh zoux, mv baac mbuo ganh maiv zoux nyungc zeiv bun mienh buatc. Mbuo ganh za'naaic benx nduov wuov longc hatc maaz aapv ganh dauh hnangv. Mbuo ganh longc nduov wuov waac hniev nyei hemx ganh dauh hnangv, nuqv bun ganh dauh zoux hnangv, mv baac mbuo ganh mv zoux. Naaiv yaac mv haih tengx duqv, mv maaih nyungc zeiv se jienv. Mbuo mv haih tengx mienh haih duqv zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mv hnangv Ye^le^mi, Ye^le^mi ninh ganh jiez gorn ndaangc, ninh ganh laengz ndaangc, ganh laengz nyiemc zuiz, yaac laengz zorc ninh ganh ndaangc. Liuz aeqv, zoux hlo nyei mienh wuov deix yaac aengx laengz zorc caux jienv. Liuz nzunc hnoi yietc zungv daaih haih duqv zorc norm ปัญหา, zorc deix la'nyauv nyei sic oc. Jiex daaih 14 yiemc oc. Cuotv liuz naaiv, yiem paaiv yie zoux Yu^ndaa Deic-Bung nyei saeng-ziouv wuov deix 12 hnyangx gu'nyuoz, se yiem An^taa^se^sitv zoux hungh 20 hnyangx taux 32 hnyangx wuov hnyangx, liemh yie nyei gorx-youz maiv nyanc zoux saeng-ziouv horpc zuqc duqv nyei buonc nyanc hopv. Yiem ndaangc yie wuov deix saeng-ziouv hoic baeqc fingx ndaam hniev, mouz hnoi oix zuqc bun nyanc bun hopv caux a'ngunc diuv caux 10 lungz nyaanh, liemh ninh mbuo nyei piu-jien caux jienv hoic baeqc fingx. Mv baac yie maiv hnangv naaic zoux, weic zuqc yie taaih Tin-Hungh. Naaiv gengh longx haic. Wuov, oix haih duqv zorc deix sic naaiv, ninh ganh, ninh mbuo nyei gong-zinh, ninh mbuo benx bieiv nyei gong-zinh. Dongh wuov ninh mbuo maaih leiz haih duqv zipv gong-zinh weic zuqc ninh mbuo benx bieiv zoux hlo nyei gong-zinh wuov. Ninh mbuo baeqc fingx zuqc siou nzou-zinh daaih, siou a'ngunc diuv la'haaix, siou wuov mbiauh, siou hmeiv daaih bun ninh mbuo wuov. Ninh mbuo laengz maiv longc deix aqv. Se leiz se baeqc baeqc zoux gong weic tengx baeqc fingx hnangv. Zuqc ninh mbuo duqv gaux aqv, ninh mbuo yaac horpc zuqc tengx ganh dauh aqv. Ninh mbuo mv siou nzou-zinh yaac mv siou mienh nyei nyanc hopv aqv. Daaih yungz ninh mbuo ganh aqv. Ninh mbuo laengz, ninh mbuo zoux gong free, zoux gong free se baeqc baeqc zoux gong weic tengx baeqc fingx hnangv. Naaiv yaac benx yietc norm wuov jaiv mv deix la'nyauv nyei jauv, zorc mv deix la'nyauv nyei jauv longx haic. Weic haaix diuc? weic zuqc ndo wuov se gorngv mv hnangv naaic zoux, se ndo wuov ninh mbuo caux nyanc jienv nyanc hlaax, nyanc hlaax zungv maaih aqv. Aengx jiex daaih wuov zungv zornc duqv camv haic aqv. Aengx bungx leiz zinh la'haaix, duqv nyaanh daaih camv haic, benx butv zoih mienh aqv. Liuz mv kangv siev ganh, aengx nyanc jienv deix nzou-zinh mv dingh nor, baeqc fingx kuv jangx jiez gorn duqv ninh mbuo lingh ndeic nzuonx, duqv ninh mbuo nyei a'ngunc huingx nzuonx, duqv ninh mbuo fu'jueiv nzuonx nor, ndo wuov mv haih lorz mv duqv nyaanh daaih cuotv deix nzou-zinh naaiv aqv. Hnangv naaic nor, oix zuqc guangc njiec deix ninh mbuo ganh nyei gong-zinh nzengc mingh aqv. Zoux bieiv mienh zuqc guangc njiec gong-zinh nzengc mingh aqv. Ndo wuov bun baeqc fingx haih duqv jiez gorn dorh ninh mbuo liangx-ndeic daaih zoux, dorh ninh mbuo nyei, duqv siou ninh mbuo nyei a'ngunc weic ninh mbuo ganh gauh nyanc gauh hopv. Liuz aeqv, nzunc hnoi ninh mbuo ganh nyei haih duqv ndo wuov zuangx mbiauh zuangx hnyungv daaih bun ninh mbuo ganh gauh nyanc gauh hopv, cingx daaih haih mingh duqv nyei. Nziex zuqc camv hnyangx nyei, cingx daaih haih jiez gorn souv duqv wuonv, jiez gorn haih zornc duqv zinh nyaanh daaih gaux duqv ninh mbuo ganh longx. Hnangv naaic nor mbuo zoux bieiv nyei mienh zuqc siev deix jauv, siev maiv zipv nyaanh hlaax, mv zipv gong-zinh la'haaix, liuz bun baeqc fingx haih duqv longc deix ziangh hoc fingx ninh mbuo ganh jiex daaih lorz duqv gauh nyanc gauh hopv. Naaiv aqv benx za'gengh benx ndo wuov maaih zieqv duqv zoux dorngc nyei jauv, liuz gengh njiec buoz zorc nyei jauv, gengh maaih hnyouv siev jienv ganh nyei nza'hmien buonc oc. Dongh jiex daaih ndaangc naaic ninh mbuo daaih cuotv leiz naaic oc, cuotv deix leiz daaih bun ndo baeqc fingx naaic ndo wuov zuqc 15 yiemc, yiem ndaangc yie wuov deix saeng-ziouv hoic baeqc fingx ndaamv-hniev. Ninh mbuo jiex ndaangc wuov deix saeng-ziouv naaic za'gengh ndo wuov cuotv leiz daaih ndo wuov siou mienh nyei nzou-zinh la'haaix, benx hmeiv benx a'ngunc diuv la'haaix. Mouz hnoi oix zuqc bun nyanc hopv caux a'ngunc diuv caux 10 lungz nyaanh. Yietc hnoi oix zuqc bun 10 lungz nyaanh caux a'ngunc diuv aengx caux mbiauh hmeiv la'haaix. Liemh ninh mbuo nyei fiuv-jien caux jienv hoic baeqc fingx. Hlo wuov deix hoic gauh hniev, fiuv-jien wuov deix aengx mingh siou daaih, aengx mingh nzuiz nyaanh bun zoux hlo wuov deix. Liuz baeqc fingx mv haih ndo wuov cau m'nqorngv faaux aqv. Oix zuqc zoux hlo wuov deix ndo wuov nyanc nyaanh hmuangx. Mv baac taux, mv baac yie maiv hnangv naaic zoux, weic zuqc yie taaih Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, Ye^le^mi benx taaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mv hnangv naaic zoux. Yie jangx taux naaiv, yie mbuo jangx taux ndo wuov yie mbuo Taiv-Guoqv. Taiv-Guoqv se benx ndo wuov yietc norm guoqv ndo wuov maaih nyanc nyaanh hmuangx nyei jauv camv, maaih ndo wuov zoux hlo nyei mienh, oix zuqc zornc nyaanh hmuangx daaih weic nzuiz aengx zoux gauh hlo wuov deix, weic bun ganh duqv zoux hlo. Hnangv naaic, nzuiz jienv faaux, nzuiz jienv faaux caux hlang jiex wuov deix naaic gengh butv zoih camv haic. Ninh mbuo benx hnangv benx ตำรวจ zorqv janx-zaqc nyei bieiv wuov deix naaic, zoux hlo wuov deix naaic gengh butv zoih maaih nyaanh camv haic. Ninh mbuo nyaanh hlaax maaih mv camv, mv baac ninh mbuo longc nyaanh hmuangx, nzuiz nyaanh hmuangx nyei jauv maaih ndo wuov ninh mbuo zoux weic, ninh mbuo nyei weic, maaih zoux hlo nyei weic wuov. Haaix dauh benx mv kang yiem saengv nyei zoux hlo nor, ninh mbuo maaic haaix dauh daaih faaux daaih zoux hlo, zuqc nzuiz nyaanh bun hlo wuov deix mbu'ziex mbu'ziex. Yiem saax nyei mienh zuqc duqv zoux hlo yaac zuqc nzuiz nyaanh bun yiem saengv nyei mienh. Yiem saengv nyei mienh zuqc aengx nzuiz nyaanh bun ninh mbuo domh bieiv. Hnangv naaic zoux bieiv wuov deix duqv nyaanh camv gorx, maaih ziex dauh auv, maaih ziex norm biauv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo buatc taux gorngv I^saa^laa^en Mienh, dongh mv taaih Tin-Hungh nyei mienh yaac ninh mbuo yaac ei jienv naaic hnangv nor zoux. Mv baac Ye^le^mi dongh wuov zieqv taux gorngv naaiv nyungc jauv naaiv benx mv taaih Tin-Hungh, benx dongh wuov dorngc Tin-Hungh, ninh ganh duqv goiv hnyouv, ninh ganh yaac duqv zorc, ninh ganh yaac duqv laengz tengx, ninh ganh yaac dingh njiec mv longc deix nyaanh hmuangx. Liuz ninh yaac bun zoux bieiv nyei mienh yietc zungv caux jienv goiv hnyouv nzuonx laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh, yaac aengx tengx jienv dongh wuov siev ninh mbuo ganh maiv nyanc nyaanh hlaax, mv longc gong-zinh aqv. Liuz tengx jienv tuix ga'naaiv, tuix jaa-dingh jaa-dorngx, tuix mienh dongh zoux nouh deix nzuonx, aengx tuix liangx-ndeic nzuonx. Liuz aengx ndo wuov bun ninh mbuo haih duqv jiez gorn, liuz cingx daaih wuov naaiv deix hoic doic nyei jauv, ceix deic-bung nyei jauv cingx daaih haih longx faaux, ndo wuov baeqc fingx cingx daaih haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, liuz mv zuqc kuei, liuz aeqv, ndo wuov cingx daaih taaih baengh nyei yiem, benx maaih baengh fim nyei jauv. Naaiv nyungc jauv haaix nor haih cuotv? Zuqc taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ganh maaih jienv hatc maaz nor, mbuo haiz mbuo ganh henv haic, mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv. Yie hnangv haaix gorngv yaac duqv, weic zuqc yie hlo jiex dauh. Yie hnangv haaix gorngv yaac duqv, weic zuqc yie maaih hatc maaz. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv maaih yietc dauh gauh maaih hatc maaz mbuo se Tin-Hungh. Maaih norm hnoi Tin-Hungh dongh wuov mbuo pienx mienh, mbuo ki mienh, mbuo hoic mienh, mbuo zuqc mingh buangh Tin-Hungh ni. Mbuo hnangv nor haih gorngv mbuox Tin-Hungh, mbuo hnangv nor haih porv mengh bun Tin-Hungh hiuv. Hnangv nor nor mbuo mv maaih waac jaiv sin, cuotv liuz zuqc goiv hnyouv daaih zorc mbuo zoux nyei dorngc nyei sic hnangv. Hnangv nor, jiex daaih oc, mbuo buatc taux aengx jiex mingh yiem Ye^le^mi longc qaqv zorc zingh laatc, gapv zunv yiem zingh laatc zoux gong. Naaiv mbuo buatc taux gorngv yiem 16 yiemc, daaux nzuonx yie longc qaqv zorc zingh laatc, yaac maiv lorz ganh nyei ndau-buonc. Yie nyei mienh yaac gapv zunv yiem zingh laatc zoux gong. Nzunc hnoi mbuo duqv zorc liuz mv deix la'nyauv nyei jauv, mbuo duqv bun baeqc fingx maaih hnyouv qaqv daaih. Mv nzunc hnoi ninh mbuo cingx daaih haih daaih tengx jienv zorc zingh laatc, zingh laatc dongh wuov beu mbuo nyei deic-bung. Mbuo siev duqv mbuo ganh nyei sic jeiv nyei jauv weic tengx baeqc fingx duqv yiem longx, baengh fim nyei, bun ninh mbuo duqv maaih nyanc maaih hopv liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih duqv ninh mbuo qaqv daaih tengx jienv mbuo zorc zingh laatc, dongh mbuo nyei domh mbaeqc zoux nyei gong wuov. Mbuo maaih domh mbaeqc se zorc zingh laatc bun mbuo nyei zingh wuonv. Mv baac la'nyauv nyei jauv aqv, baeqc fingx zungv maiv nyanc maiv hopv, nzauh jienv yiem, zuqc kuei, zuqc zoux hlo nyei mienh ki ninh mbuo nor, ninh mbuo maiv hnyouv qaqv. Mbuo ganh yaac gong yaac mv mingh deic. Hnangv naaic nor ninh zorc liuz mv deix jauv, mbuo buatc taux gorngv ninh yaac dorh jienv ninh mbuo baeqc fingx zorc zingh laatc aqv. Liuz aeqv, mv lorz ganh nyei buonc aqv. Ninh se lorz Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong longc jienv jiex. Tin-Hungh paaiv mbuo daaih dorh jienv baeqc fingx zorc zingh laatc. Naaic se mbuo nyei calling, se duqv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong. Mv baac ndo wuov maaih la'nyauv nyei jauv daaih laanh zuqc mbuo se baeqc fingx zuqc kuei, mv maaih baengh fim nyei jauv, zoux bun zingh laatc zuqc nyei gong mv haih mingh deic. Liuz aeqv, ninh duqv zorc liuz deix jauv liuz aeqv, mbuo duqv buatc taux gorngv ninh longc qaqv nyei zorc zingh laatc, baeqc fingx yaac tengx jienv ninh zorc zingh laatc, ninh ganh yaac njiec buoz zoux, se bun zingh laatc nyei gong cingx daaih haih duqv zoux ziangx. Ziouc daaih zoux ziangx zingh laatc mbenc hnaangx nyanc. Nzunc hnoi mbuo duqv zoux ziangx zingh laatc liuz, liuz aeqv, buatc ninh mbuo maaih ndo wuov yinh mbenc hnaangx nyanc weic houc zingh laatc. Maiv daan mbuoqc naaiv, maaih Yiutai Mienh caux jien 150 dauh caux yie juangc dieh nyanc hnaangx, corc aengx maaih deix weih gormx nyei yie mbuo wuov deix norm-norm guoqv nyei mienh daaih yie mbuo naaiv. Mbuo buatc taux ninh mbuo maaih zoux ziangx gong, maaih a'hneiv nyei jauv, maaih juangc jienv nyanc hnaangx, yietc zungv baeqc fingx yaac a'hneiv, liuz aeqv, yietc zungv zoux hlo nyei mienh yaac duqv caux jienv a'hneiv, ziex norm mungv nyei mienh daaih gapv jienv mbenc hnaangx nyanc. Hnoi-hnoi mbenc nyei nyanc hopv oix zuqc maaih yietc dauh ngongh, juqv dauh ba'gi yungh junc caux jai caux aapv camv nyei. Mouz 10 hnoi oix zuqc maaih cie ndopv-mbiuc, ndopv-mbuoqc nyungc-nyungc a'ngunc diuv, maaih ndopv-mbuoqc, dapv ndopv-mbuoqc nyei a'ngunc diuv. Cie 10 hnoi maaih, ndau wuov, mouz 10 hnoi oc, 10 hnoi yietc nzunc maaih naaiv deix a'ngunc diuv. Maiv gunv oix zuqc mbenc ndongc naaic camv, yie yaac maiv heuc ninh mbuo cuotv. Yie zoux saeng-ziouv horpc zuqc duqv nyei buonc, weic zuqc baeqc fingx zungv ndaam hniev haic aqv. Ninh mv deix nyanc hopv nyei jauv ninh maiv mingh aapv baeqc fingx cuotv hnangv loz wuov deix, nduov zoux bieiv nyei mienh aqv. Ninh ganh cuotv daaih, haaix dauh buangv hnyouv buangv eix, ganh dorh daaih gapv, liuz aqv cingx daaih maaih nyanc maaih hopv. Ndau wuov naaiv benx longx haic, benx ndau wuov zorc ziangx a'hneiv nyei jauv. 19 yiemc gorngv, O yie nyei Tin-Hungh aac, tov meih jangx jienv yie weic naaiv deix mienh zoux nyei yietc zungv sic, bun yie duqv longx. Naaiv benx ninh nyei setv weic nyei, Ye^le^mi setv weic nyei daux gaux waac, gorngv ninh duqv zoux longx, duqv ndau wuov zoux weic baeqc fingx, duqv tengx baeqc fingx jienv deix la'nyauv nyei jauv, liuz tov Tin-Hungh jangx jienv ninh, mv zungx sou ninh cuotv hnangv ninh ndau wuov sou wuov sai jaaiv nyei ndie, liuz aeqv, yaac bun ninh haih duqv longx. Yie sienx gorngv ninh gengh duqv longx mingh wuov hingv, weic zuqc ninh benx yietc dauh ndau wuov maaih hnamv, ndau wuov maaih korv-lienh nyei hnyouv, zieqv duqv ganh dorngc nyei jauv, liuz aeqv, goiv hnyouv nzuonx daaih laengz zorc, aengx dorh jienv baeqc fingx, dorh jienv domh jien mienh zorc mv deix sic, liuz duqv buatc baeqc fingx duqv Tin-Hungh nyei fuqv tengx ninh mbuo, yaac duqv dorh jienv baeqc fingx zoux ziangx mbuo nyei mouz deic, hlo jiex nyei mouz deic se zoux laatc zingh weic mbuo nyei mungv duqv zoux ziangx. Se hnangv nor oc, tov bun qangx sin dauh fin-saeng duqv gorngv deix oc, taan deix bun mbuo duqv haiz duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh haaix nor njaaux mbuo. Laengz zingh fin-saeng camv oc, laengz zingh fin-saeng camv dongh wuov duqv porv mengh taux ninh haiz mingh nyei gong, ninh haiz mingh nyei maengc, yaac lingc jeiv nyei buatc ninh nyei fin-saeng gorngv taux ninh haiz mingh hnangv dieh dauh, mv zuotc dieh nyungc ninh mbuo maiv Ziouv nyei mienh nyei maengc, zoux hungh jaa gong mv baac ninh mbuo maiv zuotc. Ninh nor aa naaic deix ndau yaac fuqv fin-saeng naaiv benx ninh haiz mingh fai Ye^le^mi, yie haiz fin-saeng gorngv Ye^le^mi camv nzunc haic. Mborqv nzaangc, mborqv Ye^le^mi. Nduov, Ne^he^mi oc, Ne^he^mi. Nduov, gorngv mingh, fin-saeng, Ne^he^mi fai Ye^le^mi laeh. Zoux laatc nor daaih mv zeiz Ye^le^mi, Ye^le^mi daaih mv zoux laatc. Laengz zingh aqv. Tov mbuox deix mienh muoz oc, naaiv se mv zeiz Ye^le^mi, nduov weic zuqc nduov mborqv dorngx nzaangc, mbuo guangc zuiz duqv laac weic zuqc fin-saeng maaih deix hnyangx-jeiv deix ziqc heuc. Gorqv-mienh oc. Noyaa, Naayo, Nohaa nor. Zeiz nyei. Fin-saeng, yie naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mv baac nduov jiex mbe fin-saeng ninh gorngv Yonaa, Yonaa ninh gorngv daaih gorngv Noaa daaih gorngv Yonaa i jiex mingh jiex daaih. Mv zeiz, Yonaa fai Noaa laeh. Mbiauz ga'sie dauh. Zinh ndaangc yie jatv ganh dauh fin-saeng, mengh gox mienh wuov, baac ih zanc taux mbuo ganh. Se benx Ne^he^mi nyei maengc oc, za'gengh yie buatc yietc nyungc dongh jaav fin-saeng njaaux yie zuotc duqv nor, zengc njaaux taux yie se maaih i nyungc, se yietc nyungc se ninh maiv zuotc wuov deix, wuov benx lungh nzoih zoux bieiv nyei mienh, fai lungh nzoih zoux wuov hnangv gorngv weic zuqc Ne^he^mi ninh zoux yietc dauh wuov saeng-bieiv, wuov saengv nyei bieiv fai zoux hlo nyei, zoux hungh jaa gong. Dongh mbuo maiv sienx Ziouv deix mienh, ninh mbuo zorqv nyaanh mingh bungx nyungc leiz la'haaix, zoux ziex nyungc la'haaix, baac ninh maiv zuotc wuov deix. Ninh maiv zuotc dongh mbuo maiv sienx Ziouv nyei mienh gong-zinh fai zoux deix jauv ninh maiv zuotc. Yaac da'nyeic ninh yaac maaih hnyouv tengx mienh, bun mienh gaav nyaanh fai zuqv hnyouv ninh maiv longc leiz, tengx mienh la'haaix maiv longc leiz. Za'gengh buatc yietc nyungc za'gengh haiz longx haic, mv zuqc horpc zuqc zuotc ndau ninh mbuo maiv sienx Ziouv nyei wuov deix, ninh mbuo maiv Ziouv nyei maengc wuov deix, ninh mbuo maiv zuotc taux deix jauv. Ninh mbuo yaac laengz guangc diuh jauv, yaac ninh ganh laengz zorqv ninh nyei zinh nyaanh bun mienh, tengx mienh, mingh jomc mienh fai kouv nyei mienh la'haaix, bun ninh mbuo tengx gaamv, mv baac mv longc leic. Naaiv yietc nyungc za'gengh buatc haiz njaaux taux mbuo gengh jeiv nyei, mbuo nyei benx bieiv nyei mienh, fai maaih zinh nyaanh nyei mienh, mbuo buatc mienh jomc mienh la'haaix kouv deix, gaav nyaanh bun mbuo fai haaix nor tengx ninh mbuo fai maiv longc leic. Mv kaav zanc mbuo bun nzuonx cuotv duqv duqv haic, longx hnyouv haic. Yietc nyungc za'gengh haiz zuotc duqv yiem ganh nyei maengc. Mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo nziex maaih deix nyaanh gaav bun mienh nor, haaix zanc hnamv jienv deix leic, hnamv jienv deix, duqv leic mbu'ziex, duqv leic mbu'ziex, nziex hnamv deix jauv mbe oc. Mv bun leic mbu'ziex, longc leic mbu'ziex. Hnamv taux deix jauv camv nyei mbe, mv baac ninh haiz mingh ninh mv zeiz, ninh mv zeiz. Ninh maaih mv nyungc hnyouv za'gengh. Naaiv se maaih Ziouv nyei mienh nyei hnyouv, ziouc daaih maaih mv nyungc hnyouv tengx taux mienh, bengv taux mienh la'haaix. Ninh naaiv bun ziangh hoc deix wuov, bun deix fin-saeng oc, fin-saeng, bun ziangh hoc fin-saeng. O laengz zingh gau, Tin-Hungh lorqc weic yaac fuqv fin-saeng njaaux gengh longx haic ndau wuov. Maaih camv nyungc mbuo haih zuotc duqv Ye^le^mi, Ne^haa^mi nyei maengc, aengx gorngv dorngc loh. Ndau wuov, za'gengh ninh oix mienh zoux longx naaic, ninh mv zeiz kungx heuc mienh zoux hnangv oc, ninh ganh zoux ndaangc. Liuz naaiv njaaux taux mbuo gorngv ndau wuov, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong maaih ziex nyungc bieiv. Maaih fin-saeng, maaih mienh gox, maaih goux zinh nyaanh, maaih dorh nzung, m'jangc dorn bieiv, m'sieqv dorn bieiv, fu'jueiv nyei, dorh fu'jueiv nyei bieiv, maaih ziex yiemc nyei lorqc. Liuz yiem naaic gu'nyuoz maaih deix mv maaih mengh mv baac daaih zoux bieiv ziex nyungc nyei. Liuz yie sienx gorngv naaiv njaaux taux mbuo dauh dauh oc, njaaux taux meih yaac njaaux taux yie fih hnangv nyei weic zuqc mbuo zoux bieiv nyei mienh, zoux gong nyei mienh naaic, ziex nzunc mbuo ganh horpc zuqc zoux nyungc zeiv ndaangc. Naaiv jangx naaic gorngv naaic ninh zoux nyungc zeiv weic zuqc ninh gaav mienh, gaav nyaanh bun baeqc fingx, mv baac ninh mv longc leic. Aeqv, liuz aeqv, ninh tengx ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei tengx ninh mbuo heng naaiv. Se gorngv taux nyaanh nyei jauv lorqc, mv baac yiem jiex mingh zoux gong nyei jauv, fu-sux nyei jauv, mbuo fongc horc nyei jauv ni, nyungc-nyungc aeqv, mbuo haih njaaux nyei mienh nor, mbuo horpc zuqc zoux jienv mingh orqc. Liuz mbuo cingx daaih njaaux nor, mienh cingx daaih gauh oix zipv, gauh oix muangx mbuo. Yaac mienh hungh hec taaih weic zuqc se gorngv m'dauh fin-saeng naaic ninh njaaux mbuo mv baac ninh ganh mv zoux nor, wuov mbuo haih hungh hec taaih nyei fai? Mv haih hungh hec lorqc. Ninh njaaux nyei waac naaic ninh yaac haih duqv mbuo hungh hec zipv daaih zorc mbuo nyei fai? Yaac mv hungh hec. Maaih diuc naaiv se mbuo jangx jienv wuov Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Faa^li^si Mienh njaaux nyei jauv nor, meih mbuo gunv ei jienv zoux, mv baac ninh mbuo nyei zoux nyei sic ninh mbuo mv dungx ei. Naaiv mbuo yaac mv oix hnangv nor lorqc. Mbuo oix gorngv mbuo yaac hoqc zoux mbuo nyei buonc. Naaiv liuz mbuo njaaux, mbuo yaac dorh mbuo nyei buonc daaih njaaux yaac haih duqv nyei. Mienh hungh hec nyei zuotc orqc. Liuz longx haic naaiv, mbuo buatc Ye^le^mi korv-lienh baeqc fingx nyei jauv naaic maaih Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Liuz wuov Ziouv Yesu ninh daaih naaiv baamh gen ninh korv-lienh dongh wuov maaih ga'naaiv buix hniev nyei mienh, kouv nyei mienh, ndortv naanc nyei mienh, ninh bun ninh mbuo duqv qangx nzuonx daaih goiv hnyouv orqc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo daaih benx, zuotc benx Yesu nyei bou, benx Yesu nyei gong-mienh, mbuo zuotc jienv zoux jienv mingh. Mbuo nyei qangx mbuo yaac zuotc jienv ndau wuov dorh mienh mingh nuqv taux Ziouv Yesu, dorh mienh mingh mangc Ziouv Yesu, bun ninh mbuo haih duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv Ye^le^mi zoux ninh nyei buonc gong nor, mbuo yaac horpc jienv zuotc jienv zoux. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng njaaux taux naaiv gengh longx haic bun mbuo. Laengz zingh gorngv fin-saeng muonz mienh lunx mienh daaih tengx yie mbuo mienh gox mienh. Waac, mbuo guei-liemh fin-saeng baac tengx jienv yie heuc Ye^le^mi nor, naaiv duqv doic aqv. Yietc zungv gox, yietc zungv la'kuqv, daaih maiv haih fungc zoux oc. Hnangv daaih zunh doz longc Ye^le^mi gauh camv naaic mbienc nzuih mi'aqv. Ne^haa^mi mv nangc longc zunh doz, ninh gauh mv nangc mbienc nzuih. Hnangv nor bun ziangh hoc ndongc wuov, fin-saeng borqv deix mi'aqv. Se laengz zingh yaac fu saeng die njaaux duqv longx yaac orn duqv hnyouv lorqc. Yie mv maaih nyungc jaa lorqc. Daaih yietc nyungc se mbuo hnamv taux gorngv daaih jangx wuov gu'nyuoz saeng die yaac tengx jienv borqv deix gorngv taux gorngv mbuo buatc taux Ye^le^mi nyei, wuov yietc dauh Ne^haa^mi nyei maengc za'gengh maaih nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Yietv mbuo buatc taux jangx yaac fu saeng die njaaux jienv mingh wuov gorngv taux oc, da'yietv gaav zinh bun baeqc fingx mv longc leic, nyeic daaih mv baac ganh zungv laengz longc gong-zinh. Mv baac daaux nqaang daaih hnamv taux gorngv mbuo ih jaax hnoi zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo zoux goux jiu-baang mv nyanc nyaanh hlaax hnamv daaih yiem duqv nyei saah. Yie hnamv gorngv, yie daaih gorngv jiu-baang maaih nyaanh nyei mv baac mv bun nyaanh hlaax nyei hnamv daaih mv nangc maaih ziex dauh yiem duqv aqv. Zungv oix zuqc guangc jienv jiu-baang nyei gong nor mingh dauh faaux zorng njiec ndoqv, faaux zorng njiec ndoqv mingh lorz zinh lorz nyaanh aqv. Se Ziouv nyei gong se zoux deix baav hnangv nyungc. Yietc nyungc se mbuo buatc dongh naaic lorqc, mv zeiz hungh haic lorqc. Yietc nyungc yaac orn duqv hnyouv mbuo buatc taux gorngv mbuo muangx waac, mbuo buatc taux yietc dauh Ne^haa^mi laac muangx waac yaac ei jienv zoux. Mbuo ih zanc mbuo gorngv taux gorngv mbuo muangx waac mbuo yaac oix zuqc ei jienv zoux, mv zeiz za'gengh hungh haic. Jaax hnoi laac maaih, jaax hnoi mbuo yaac haiz fienx gorngv maaih deix mienh zoux fin-saeng corc maaih nyaanh nyei mv baac corc maiv fongc horc ziepc gouv bun Tin-Hungh oc. Corc maiv maaih nyungc zeiv, yaac maiv maaih nyungc zeiv bun jiu-baang. Mbuo gorngv njaaux mienh gorngv mv dungx luv ziepc gouv, mv baac ganh zuqc aengx luv liuz ziepc gouv gengh maiv njaaux nyungc. Se hnangv nor naaiv lorqc, yie maiv nyungc jaa oc. Ok, laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng gorngv naaic, zoux Ziouv nyei mienh se gorngv maiv nyanc hnaangx, oix zoux gong, jiu-baang maaih nyaanh mv bun haic, hnyouv mun haic. Nziex maaih hnangv naaic nor, mv baac za'gengh, naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh ndongc wuov yiem Janx-Zei deic-bung orqc, za'gengh buatc maaih ziex dauh fin-saeng za'gengh zoux gong yiem wuov jiu-baang maiv zipv nyanc hnaangx yaac maaih nyei. Za'gengh benx nyungc zeiv longx haic se, baac nor ziangh hoc se laengz zingh meih mbuo nyei maengc yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo nyei hmuangv daaih oc. Mv nyungc hnyouv mv nyungc maengc za'gengh fu-sux Ziouv maiv longc nyanc hnaangx naaic za'gengh buatc, o, haiz za'gengh horpc zuqc taaih nyei mienh lorqc, za'gengh benx Ziouv nyei kuv bou, haiz longx haic. Mv hnangv yie mbuo Taiv deic oc, mv hnangv yie, gorngv maiv longc nyanc hnaangx, maiv maaih aqv. Maiv maaih nyanc hnaangx, maiv maaih nyaanh bun, maiv longc nyanc hnaangx. Gorngv mengh deix norm dorngx oc. Wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo nzuonx taux ninh mbuo guoqv mingh aqv, nzuonx hnoi aqv, zoux hlo nyei mienh naaic ninh mbuo cuotv leiz daaih siou nzou-zinh hniev daaih, ndau wuov bun baeqc fingx oix zuqc bun, yietc hnoi-hnoi oix zuqc bun 10 lungz nyaanh haaix bun zoux bieiv nyei mienh oc, nzuonx hnoi aqv. Ndau wuov zoux gorx baeqc fingx naaic bun camv haic aqv. Liuz cingx qiemx zaeqv, oix zuqc maiv nyaanh daaih zuqc gaav ninh mbuo zoux hlo dongh wuov duqv nyaanh hlaax wuov deix wuov. Maaih nyaanh hlaax aengx zornc zinh zornc nyaanh daaih butv zoih jienv faaux. Nzunc hnoi aengx bungx nyaanh bun mienh jomc mienh. Ninh mbuo maiv maaih nyaanh daaih zorqv ninh mbuo nyei ndeic, zorqv ninh mbuo nyei lingh, zorqv ninh mbuo fu'jueiv daaih zoux nouh. Nzunc hnoi ninh mbuo aengx gauh kouv jienv jiex. Nzunc hnoi zoux bieiv nyei mienh duqv maaih nyaanh camv haic aqv. Liuz nzunc hnoi ndau wuov cingx daaih gorngv zuqc dingh njiec maiv nyanc nyaanh hlaax, weic zuqc mbuo ganh zungv butv zoih haic, baeqc fingx zungv maiv hiuv bun mbuo, ndeic zungv maiv nyanc aqv. Cingx daaih ndau wuov dingh maiv laengz, hiuv duqv gorngv ganh butv zoih aqv. Nzunc hnoi mbuo zuqc dingh daaih bun baeqc fingx ganh zoux, bun baeqc fingx ganh duqv nyanc, maaih nyanc maaih hopv. Se mv nangc beiv taux gorngv mbuo zuqc jeiv mienh, fin-saeng nyei mienh mv zuqc longc nyaanh hlaax, mv zeiz hnangv nor. Jeiv mienh mv zuqc longc nyaanh hlaax se mbuo longc ganh kang Ging-Sou, mbuo longc ndau wuov Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang, dongh gorngv ndau wuov haaix dauh jiu-baang mienh gox ndau wuov haih zunh doz jorm hnyouv goux mangc jiu-baang longx wuov, mbuo dingh, mbuo heuc ninh mbuo dingh mv zuqc zoux ganh nyungc gong, mangc dingc ndau wuov jiu-baang nyei gong zoux, mv zuqc mingh lorz ganh nyungc gong zoux daaih nduov mbenc Ging-Sou. Mv deix naaiv mbuo Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ngongh linc mbiauh mv dungx douz ninh zuqc baengx. Zoux gong nyei mienh horpc zuqc duqv ninh mbuo nyei buonc niaa. Mbuo zuqc taaih ninh mbuo sung gouv. Da'yietv gouv se mbuo taaih ninh mbuo benx jiu-baang mienh gox. fin-saeng, liuz da'nyeic gouv mbuo bun nyanc hnaangx ninh mbuo. Ganh nyungc nyei oc, se mv nangc hnangv. Oix zuqc zuov taux fin-saeng mv nyanc hnaangx yiem duqv nor, jiu-baang mv zuqc uix orqc. Mbuo buatc wuov, Ne^haa^mi naaic ninh yaac, ninh maaih nyei, ninh zungv maaih nyaanh gaav bun mienh nyei. Ninh yaac nduov mbuo hiuv duqv gorngv ninh zungv maaih bou nyei, maaih nduov lingh ndeic nyei, ninh haih, ninh ganh nyanc ninh nyei gauh mi'aqv. Ninh se daaih maaih qaqv nyei nzie nduov baeqc fingx, aeqv, nduov longc haic maaih deix naaic tongx jiex ndaangc dauh deix se ganh maaih nyei, mv baac ninh mbuo aengx longc baeqc fingx nyei hniev gau. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng ih daaih duqv tipv deix porv mengh deix mengh baeqc deix haih longc hnyouv lorqc. Se hiuv duqv gorngv zoux Ziouv nyei gong se duqv nyanc hnaangx se longx nyei, mv baac haih kuh yiem deix hnyouv fin-saeng. Kuh yiem deix hnyouv, kuh yiem deix. Mienh fu orn fin-saeng maaih deix hnyouv oix tipv deix fai taux Ne^haa^mi nyei maengc nyei jauv. Yie se muangx liuz naaiv se mv zeiz tipv oc, yie haiz orn yie hnyouv gorngv zoux bieiv nyei mienh zuqc siev duqv ga'ganh. Zuqc siev duqv ga'ganh. Naaiv se jangx nduov fin-saeng gorngv Ging-Sou, njaaux Ging-Sou se jangx taux yie ganh gorngv mbuo zoux bieiv nyei mienh zuqc siev duqv ga'ganh, ziouc daaih haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong, haih mingh duqv oc. Hnangv naaic gorngv orn yie hnyouv yaac njaaux yie gorngv yie zuqc hnangv nor aengx hoqc haih siev duqv ga'ganh, weic Tin-Hungh nyei gong haih mingh duqv go jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh fin-saeng. Liuz naaiv se nqa'haav laai oc, dangh mbuo daux gaux weic mv deix nyei buatc maaih dauh Meix Lai nor fai ninh heuc mbuo tengx daux gaux weic za'gengh fungx cuotv naaiv oc, fin-saeng. Naaiv ninh heuc mbuo haaix nor beiv dangh aengx daux gaux weic yie oc, haiz longx haic, haiz longx deix aqv nor, m'nqorngv, ga'naaiv nor m'nqorngv ga'naaiv, fin-saeng aac, ninh gorngv mbuox ninh, ninh m'nqorngv fai ninh ndorng fai dorngc mun haaix norm dorngc mun nor, haaix norm dorngc mun nor. Mv haiz ninh gorngv, mv buatc ninh gorngv norm dorngc mun nyei hnangv daaih, ninh baengc gauh longx deix mv nangc hnangv nor. Mv ndongc wuov mun aqv. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh dongh daux gaux weic hnangv daaih. Yie mbuo la'kuqv deix mv bei aqv, heuc ninh mbuo daux gaux weic aqv. Yaac dorh ziec, laengz zingh oc, dorh yienx, ih zanc hiuv duqv mv zeiz dorh yienx aqv, se heuc dorh yienx. Ninh fiev nzaangc daaih laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv, gengh haiz longx hnyouv haic, duqv orn hnyouv taux yie mbuo. Maaih camv lauh nyei oc, maaih camv dauh nyei, dongh nduov mborqv nzaangc daaih orn hnyouv taux yie mbuo dienx taaih mienh naaiv, dorh yienx, ninh gorngv mborqv nzaangc daaih laengz zingh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh. Nor se hnangv daaih mbuo maiv hnyouv nqa'haav laai nor, mbuo oix dingh njiec nor, dangh tov kuv deix fin-saeng tengx daux gaux oc. Daux gaux weic deix lengc jeiv nyei, ih muonz Ging-Sou nor gorngv taux mbuo bieiv nyei mienh, mbuo bieiv nyei mienh zoux gong, gorngv fongc horc maengc bun nduov Tin-Hungh zoux gong, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh nor, tov daux gaux weic deix mv deix mienh za'gengh haih maaih maengc hnangv Ne^haa^mi nor, gengh maaih hnyouv tengx baeqc fingx, maaih hnyouv tengx jiu-baang mienh muoz. Nor se dangh mbuo dingh njiec nor mbuo daux gaux weic. Yie dangh maaih deix hnyouv haic tipv nqa'haav laai fai mv zeiz aac? Yie yaac maaih oc. Wuov maaih, wuov m'jangc dorn weic yiem Seattle oc, yiem yie mbuo Portland sorng Seattle, mbenc norm m'jangc dorn weic yiem Seattle, yiem wuov 25, maaih juotv hlaax, 6 hlaax 25 naaiv mingh, nduov tov daux gaux weic. Ok, aengx daux gaux weic deix m'sieqv dorn wuic oc, m'sieqv dorn wuic se dongh naaiv bungx cuotv daaih bun fin-saeng aengx daux gaux weic deix. Naaiv nduov wuov mbuo aengx bungx nzunc cuotv oc, ninh benx yietc buonc nyei dorngx hnangv. Aengx naaiv m'sieqv dorn wuic oc, dangh tov fin-saeng deix daux gaux weic mbuo muangx gaax. Zorqv yie Iu-Mienh dienx taaih caux yietc zuangx fin-saeng yaac caux yietc zuangx mienh muoz-doic. Yie aengx tov gorngv nzunc taux m'sieqv dorn wuic, se domh zuangx sieqv dorn wuic yiem naaiv Meiv Guoqv. Yiem naaiv 10 hlaax saeng-10 mingh taux 12, 2025 naaiv oc. Maiv lauh taux ziangh hoc aqv, taux da'nyeic norm hlaax hnangv taux ziangh hoc aqv, mbuo lomh nzoih m'sieqv dorn mbenc jienv hnyouv mingh bieqc wuic oc. Liuz yie aengx oix gorngv mengh deix naaiv, mv norm wuic ih hnyangx naaiv se tiuv dorngx mi'aqv oc. Zinh ndaangc 2019 wuov yiem ganh norm dorngx oc. Liuz ih zanc mv nzunc naaiv yiem siang-dorngx. Liuz tov mienh muoz mbuo mangc wuov form, wuov maaih address yiem wuov form, mbuo ei jienv wuov mingh oc. Liuz mv dungx mingh ba'hnyangx loz-dorngx oc. Ba'hnyangx loz-dorngx wuov, zinh ndaangc loz-dorngx wuov yie mbuo tiuv mi'aqv oc. Laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Hnamv jienv mbuo aengx buangh. Ok, hnangv naaiv bun norm ziangh hoc guei fin-saeng oc. Fin-saeng, tov fin-saeng deix daux gaux liuz naaiv mbuo dingh jiex. O, mbuo daux gaux oc. O yie mbuo longc zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Ih ndorm yie mbuo yaac aengx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac fuqv fin-saeng njaaux gengh longx haic tengx yie mbuo buatc Ne^haa^mi nyei maengc aengx caux jienv ndau wuov daaih zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc. Maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc hoqc zuotc hoqc zoux. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv oc, yaac tengx jienv ndau wuov dauh dauh zoux gong nyei mienh, fu-sux Ziouv nyei mienh, tengx jienv ninh mbuo yaac maaih qaqv zuotc ninh mbuo nyei buonc ndau wuov daaih haih zoux weic Ziouv nyei guoqv, weic bun Ziouv nyei njang-laangc, bun Ziouv nyei hnamv mienh nyei jauv camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv, ih zanc yie mbuo guon ziangh hoc jangx taux wuov m'laaih nyei baengc ninh gorngv tov aengx tengx daux gaux deix. Ninh longx deix mv nangc ndongc wuov, mv baac corc mv gaengh nzengc, longx mv gaengh dangx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Ninh nyei baengc zungv mv jangx aqv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei, tov Ziouv tengx ninh oc. Yaac nziex maaih deix dongh mv duqv fiev njiec fai mv haih fiev fai mv haih mbuox yie mbuo, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nzengc, meih buatc dauh dauh qiemx nyei, tov Ziouv tengx dauh dauh dongh mv gunv baengc fai haaix nyungc dongh ninh mbuo qiemx nyei, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo daux zingh Ziouv, Ziouv nyei za'eix yie mbuo diuc nzunc aengx daaih buangh. Yie mbuo daux zingh Ziouv, naaiv guon ziangh hoc daux zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng mbuo, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, yiem naaiv dienx taaih dongh lengc jeiv nyei tengx jienv chia sẻ fai tengx jienv share bun diex dauh deix, laengz zingh camv. Yaac hnangv nor se ih muonz mbuo dingh njiec liuz nor, dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Hnamv daaih dieh norm leiz-baaix hmz nor, daaih ndau wuov laaix jiex fin-saeng yaac caux jienv cuotv aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor fin-saeng aac, mbuo nongc naaiv ziangh hoc bye bye mienh muoz oc, bye bye oc. Tin-Hungh ceix fuqv.